Үрдэл музыкальнай бириэмийэ генеральнай спонсора Донна С моднай таҥас маҕаһыына. Үтүө киэһэнэн Үрдэл музыкальнай биэриини Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр көрөҕүт. Тэтим радиотыгар истэҕит биэриини ыыта кэллим мин Индирам. Күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл бириэмийэни туттарыы кэлэр сыл тохсунньутугар буолуоҕа. Ол эбэтэр тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыттаргытын кытта уонна биһигини кытта бииргэ буоларга бэлэмнэниҥ. Онтон биһиги бу Үрдэл биэриибитигэр кэлбит ырыаһыттары кытта кинилэр айар үлэлэрин уонна Үрдэлгэ киирбит ырыаларын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, 210 ырыаҕа ханнык ырыалар киирбиттэрин көрүөххэ, кимиэхэ куоластыыбытый көрүҥ. Үрдэл 2017 Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр уонна Тэтим радиотыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Ирена Файрушина уонна Эрчим Ахтылҕан Куоластыыр нүөмэргит 11. Олимпия Аҕынным Куоластыыр нүөмэргит 12. Айгылан бииргэбин биллэрэ Куоластыыр нүөмэргит 13. Сатабыл ханна ыксыыр бириэмэ Куоластыыр нүөмэргит 14. Надина Эльпис, Сергей Сорокин, Чумпуга. Куоластыыр нүөмэргит 15. Сарын, мин ийэм. Куоластыыр нүөмэргит 16. Санита Ай, доҕоруом бэлэхтэ. Куоластыыр нүөмэргит 17. Кэскил Баишев, тыынна биэр. Куоластыыр нүөмэргит 18. Майя Сергина, эрэнэбин. Куоластыыр нүөмэргит 19. Snow Voice Санам эйиэхэ. Куоластыыр нүөмэргит сүрбэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Ити курдук ким ханнык ырыаҕа куоластыырынан хайаан даҕаны куоластаарыҥ. Онтон билигин биһиги бастакы ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Ол курдук хоту дойду кыыһа Олимпия биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт буолар үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Олимпия дьэ аҕынным диэн олус истиҥ ырыанан бу үрдэл бириэмийэ иһин кытта сылдьаҕын. Аха, бу ырыа бэйэҥ тылларгар, мелодияҕар буолар. Ханнык кэмҥэ бу ырыа айыллыбытай? Бастатан туран мин истиҥ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын көрөөччүлэргэ. Бу ырыабын талан, сөбүлээн, куоластаан маннык олус үчүгэй Үрдэл диэн музыкальный премияҕа киирбиппиттэн бэйэбэр олус долгутуулаах уонна үрдүк чиэс диэххэ наада. Оттон ханнык ыйга суруйбуппун бу диэн өйдөөбөппүн, ол эрэн бу ырыа суруллубута дьиҥэ син ыраатта. Икки сыл курдук суруллан баран бэйэтин чааһын, кэмин кэтэһэн сыппыта. Онтон бу быйыл атын сүрэх диэн бэйэм айар киһибэр бу именно бэйэтэ бириэмэтэ кэлэн оҥоһуллан таҕыста. Ханнык баҕар ырыа мин санаабар бэйэтэ маннык кэтэһэн ытар кэмнээх булар эбит. Аны бу кэнсиэрпэр оҥорон оҥорон таһарбытым. Уонна кырдьык даҕаны оруобуна сөпкө таҕыста дии саныыбын. Тоҕо дьон-сэргэ наһаа үчүгдүк ылынна, наһаа сөбүлээтилэр. Киһи бөҕөтө бу хакаастыыр, радиоҕа даҕаны, уонсанан бэйэм бу Оны клипка клиптаахтан аха клип уһуллубута. Уонна хайдах эрэ кырдьык наһаа үчүгдүк тыллан хайаан таҕыста, кырдьык хотон таҕыста диэххэ Аха, дьэ, оттон бу курдук истиҥ ырыа аранжировкатын ким оҥордой, куоласкын ким таҥнай? Бу ырыаҕа элбэх киһи, конечно, үллээбитэ. Бастатан туран, миэхэ аранжировкатын Николай Михеев диэн олус эмиэ талааннаах эдэр композитор оҥорон таһаарбыта. Скрипкаҕа эмиэ высшая школа музыки үлэлиир кыыс оонньообута Агаша диэн Агата диэн точнее. Оттон тугун запись голоса, голос устааһына буллаҕына Бүккэ Бөтүрүөп уонна Пономарев Саша иккиэн холбоһуктаах үлэлэрэ буолар. Ол иһин булаҕына бу кырдьык ырыаҕа элбэх киһилээтэ уонна клипмейкер Василий Борисов диэн эдэр эмиэ талааннаах олус үчүгэй клиби оҥорон таһарбыт. Онон элбэх киһи үлэлээбит ырыата буолар. Кыргыттарым миэхэ дьүөгэлэрим били куоласка киэргэтиигэ эмиэ киирбиттэрэ бэк вокал курдук. Онон хас биирдии ырыа элбэх киһи үлэтиттэн сыратыттан тахсар. Онон бу маннык үчүгэй ырыа кырдьык даҕаны дьон-сэргэ кутун туппута хайҕаллаах. Онтон ити биһиги радиобытыгар тэтим радиоҕа былыргы былыргы диэбиккэ диэри били сыанаҕа аан бастаан тахсыбыт ырыаҕын сөргүтэн аҕалбыккын диэбит да сүрээҕим умайар диэн үчүгэй барыл биһиги эдэр хааспыт ырыата диэтэхпинэ ыспаппын аха ити ырыаҕын тоҕо сөргүттүн диэххэ чэ Аха, ити хас биирдии артыыска эмиэ маннык түгэн үөскүүр. Урукку ырыаларбын хайдах эрэ санаан, ахтан ааһарга эмиэ үчүгэй баайбалааччы. Онон бу именно ырыаны дьон-сэргэ эмиэхэ бэйэтин санаатын этэн Инстаграм нөҥүө этэннэр кырдьык маннык ырыалаах этиҥ, бу ырыаҕын истиэхпин наһаа баҕарабыт диэн элбэх баайа киһи суруйбута. Ким ырыата ити? Ити былааны мин биир дойдулааҕым ырыата, Марьяна Слепцова ырыата. Аха, онон былааны мин кичик толкуйдааммын, студенны сылдьыбыт, ыллаабыт ырыабын хайдах эрэ атыннык саҥатыын эбэммин таһарыыппын диэн санааҕа кэлэммин, Антон Добун студияҕа бараммын ремикс курдук оҥороммун таһарбытым, онно билигин ыллыы сылдьабын, ыллыы үҥкүүлүү сылдьабын бырыаннан диэххэ наада. Атын ити Марьяна Слепцова диэтин дьиккини бэйэти биэрбитэ да эйиэхэ ити ырыаны эбэтэр хайдах этий Аха, ити бир хайан сыйга сылдьаммын клубка үлэлиир этэ. Онно сылдьан бастаан кини миэхэ отон ыллаа диэн бэйэтин туҥ биэрдэҕэ дии. Кыра сылдьан ыллаабытым, онтон студенны сылдьан ыллаабытым, онтон билигин уже артыска быһыытынан эмиэ ыллыһыдьаммын маннык уруккурыаны хайаан даҕаны сөргүтүөххэ наада диэн. Онтон арба ити туох аҕынным диэн ырыа дии, бытаан наҕыл ырыа дии. Онтон эн нар билим хамсаныылаах, барыта үҥкүүлээх, тэтимнээх, олох эрчимнээх ырыалар ыллыгын дии. Онтон сыанаҕа тахсан билигин ити аҕынным диэн ырыаҕын ыллыргар хайдаҕа эйиэхэ? Дьиҥнэтэ мин ис-испэр киирдэххэ олох туохпун диэххэ эмиэ нарын оҕус кыыспын кыыспын диэххэ наада бу наҕыл намчы ырыалар миэхэ ис испиттэн наһаа хайдах диэххэ дууһа дууһам ис дууһабыттан ыллыыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу иннинэ хаһан эрэ баҕар көрөөччүлэр өйдүүллэрэ буолуо эйигин кэтэһиэм диэн ырыа тахсааччыбыта. Ол ырыаны эмиэ наһаа дьон сөбүлээбитэ. Туоттаххына эмиэ ис дууһабыттан наһаа иэйэн-куойан туран ыллыыр этим. Уонна бу иккис төгүлүн мин маннык бытаан ырыаны ыллааммын эмиэ дьон-сэргэ наһаа сөбүлээтэ. Кырдьык киһи ис дууһатыттан тахсар ырыата дьон кутун тутар эбит диэн аатым. Онон мен репертуарбар киллэрэ сатыыбын маннык бытаан ырыалары уонна ис-испиттэн наһаа астынан туран ыллыыбын диэххэ наада. Сөп. Онтон дьэ Инстаграмҥа көрөн билэбит, эн олох хаһаайка бэрдэ буоларгын. Туох эмэ ырыссыбын хаһаайкаларга сүбэлиэҥ да судургу Ото кижик Инстаграм диэн билигин олус сайынна диэххэ наада. Мин бэйэм хэштегтаахпын даҕаны рецепты от Олимпии онон кылгастык эттэххэ маннык баар бастаан лук хоркуйдубут онтон маринованные шампиньоны диэн кырбастаан бараммыт хоркуйдубут ол үрдүгэр уонна сымыыты үрдүгэр кутабыт уонна ууллубут маннык сыр кутабыт оннук сарсыарда туран завтрактырга наһаачы запеканка курдук болар дьэ көрөөччүлэргэ истээччилэргэ баҕанаан тугу этиҥ этэй мин көрөөччүлэрбэр Көрөөччүлэрбин ыҥырыам этэ, баһаалыста, миэхэ бэйэҕит куоласкытын биэриэххит диэн олоһун диэн эрэнэбин. Сулус, тире, пробел, точнее, 12 диэн 12 диэн нөмерден. Аха, куоластаан. Дьэ, махтал ыалдьыттаабыккар күндү көрөөччүлэрбит Олимпия аҕынным диэн ырытын истиэххэ уонна куоластыахха куоластыыр нөмергит 12. Күн көрөр курдук сылааскын, Кутум сүрүм миэнэ эйиэхэ эрэ, Куһаҕантан тэйэн туора, Сырдыкка эрэ таласта, Аҕынным олус, аҕынным олус, Күндү доҕорбун аҕынным олус, аҕынным. билигин кылгас рекламнай тохтобул, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт эһиги сөбүлүүр ырыһыттаргытын кытта кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сахалыы ырыаны сэргээн, сэҥээрэн истэр бука бары Сахабыт сирин дьонугар итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит онда санатабыт ол курдук Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ генеральнай спонсора Донна Ыс моднай таҥас маҕаһыына буолар. Онтон бу Донна Ыс моднай таҥас маҕаһыына ханна баарый? Вавилон уонна Пирамида атыы-эргиэн кииннэригэр үлэлииллэр. Ону тэҥэ партнердаахпыт Зеленый рай сибэкки салона. Чэ күндү доҕоттор, билигин өссө ыалдьыттарбытын кытта көрсүөххэ. Эһиги бары таптыыр, кэтэһэр ырыһыттаргыт бүгүн биһиэхэ кэлэн олороллор. Ол курдук, Ахтылҕан диэн ырыанан үрдэлгэ кытта сылдьар Ирена Файрушина уонна Эрчим. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Дьэ доҕоттоор, бу эһиги иккиэн дуэтынан бастакы ырыаҕыт буолар да? Аха. Дьэ иккиэн дуэттыахха диэн ким этии киллэрдэ уонна бу Ахтылҕан диэн урукку ырыаны тоҕо анаан быраны таллыгытый? Оттон биһин таныырыналыын алтыспыппыт онтон тахаһыт буоллаҕа дии. Ол тухары тоҕо эрэ дуйаттаабакка сылдьыбыппыт, онтон арай биирдэ биирэ кэпсээн. Гастрол кэмигэр гастроллаан бүтэн иһэн дьиэбитигэр баран иһэн тоҕо эрэ бу ырыаны арай иккиэн бииргэ тэҥҥэ ыллаан кэлбиппит. Онтон оннук ыллаан бараммыт хайдаара ээ чахчы бу үчүгэй баай урукку ырыа эбит бу ырыаны ыллыыбыт да диэн этии киирбитэ. Киирбитэ онтон биһи хайдаҕына чахчы даҕаны дии санаабыппыт. Ол ырыаны ол кэнниттэн гастрол кэнниттэн фонограмматын оҥотторбуппут сөп уонна өр баҕайы сыппыта дии Икки сыл ылламака гастролга ыллааччыбыт сөп онтон били записьтаммакка оҥоһуллубакка өр баа сыппыта онтон бу сайын Сунтаарга бараммыт үчүгэй Куолаһын уһулбуппут уонна радиоҕа кэллэ кэлэ радиоҕа Чоно аранжировкатын үчэ ким оҥордой? Аранжировкатын Иван Наумов. Иван Наумов. Үчэ куоласкыт запиһа? Сунтаарга Родион Амонов Ээ, кини оҥордо. Сунтаарга кинилэр оҥорбулаахпыт диэн. Онтон туран Ирина бу ырыанан үрдэлгэ киириэхпит дии санаабытыҥ дээн холобура. Ото дьиҥэр эрэл баар этэ. Хас биирдии ырыаҕын холобур бу ырыа премияҕа түбэһэрэ буоллар, бу ырыа дьон сөбүлүүрэ буоллар диэн син биир эрэллээхпин. Онтон бу үрдэлгэ киирбитигэр биһиги эрчимниин дэлби дьиҥэр үөрбүппүт. Үөрбүппүт аҕай дьиҥэр. Дьэттан эрчим хотору айар киһиэҕин тэрийэр сылдьаҕын дьи сүгүрүйээччилэргин мунньаары сылдьаҕын хаһан буолар этэй? Бу ыһыанаҕыллаабытым уон сылыгар анаан сэтинньи хүлбэ биэс күнүгэр цирка дьиэтигэр үбүлүөйдээх киһибин оҥороору сылдьабын. Тэрэһим барбытар аатта, этэҥҥэ барыта хаамынан баран иһэр. Онон күндү көрөөччүлэрим түгэнин туһанан сөбүлүүр, истэр, эргиир буоллаххытына кэлэн бу киэһэни миигинниин атаараарыҥ диэн ыҥырабын. Айя, аха, сөп. Отон наһаа үчүгэй киэһэ буолара буолуо дии саныыбын дьи. Эрчим ыралары тону кимнээх кыттыыны ылалларый дуо эбэтэр ол барыта кистэлэҥ хайдаа. Оттон кыттыыны бэйэм бу уонча сыл быһа тэҥҥэ алтыспыт дьоннорум кыттыыны ылыахтара, бу биллэн турар балтыларым курдук кыргыттарым Иреналаах Роза кыттыыны ылыахтара, өрүүтүн тэҥҥэ алтыһар дьүөгэм Галаана ылыаҕа, уонна бииргэ өрөмүт дьүөгэм Ника кытта, ону тэҥэ үлэлээбит уолаттарым Туймаада ансаамбыл уолаттара кыттыыны ылыахтара. Сөп. Онтон чэ кэнсиэр буолар диэм. Эһиги гастролга барааччыгыт өссө. Онтон инники туох былааннааххытый холобура? Бу концерт кэнниттэн Эрчим гастроллуу барыахтаах. Барытын Ира дьаһайа Мин дьаһайа сылдьабын. Онтон бу Илин эҥэр кинилэринэн гастроллуу барыахтаахпыт. Иккиэн эбитэ дуу, чэ оны бар бар Эрчим билэрсэ, оны мин туруорбутум эрэ. Онтон Саҥа дьыл кэнтэн эмиэ гастролга турунарбыт буолуо. Оннук аха. Сөп. Онтон чэ билигин көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ баҕа санааҕыт. Онтон туох диэн этиэтигитий? Онтон күндү көрөөччүлэрбит хас биирдии ырыа бэйэтэ туспа ис хоһоонноох, туспа эйгэлээх буолар. Онтон бу биһиги Сиэн Тиитэп ырыатын толорбуппутун сэҥээрбит, сөбүлээбит буоллаххытына 55 22 диэн нүөмэргэ нүөмэргэ сулус диэн суруйаҕыт, тэйэҕит. 11 диэни баттыгыт. Онутан биэхэ баҕалыста ырыаны сөбүлээбит сэҥээрбит буоллаххытынан куоласкытын биэриҥ диэн эһиэхэ этиэм этэ. Ыҥырабыт. Сөп оттон иккиэн бу наһаа үчүгэй ырыаны толорбуккут, истээччилэр ото билэрин курдук сөбүлээбиттэрэ. Онуттан бу ырыаҕа эмиэ үрдэлгэ тахсыа диэн эрэнэбит сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Чэ күнү доҕоттор, билигин биһиги истиэххэ Ирина Файрушина уонна Эрчим толорууларыгар Ахтылҕан диэн ырыаны. Онтон бу ырыаҕа куоластыыр нүөмэргит 11. Үчүгэйин тэйчи сылдьан үгүс доҕотторбун ахтарым Соҕотохсуйбут сүрэх ылдьан сонньуйан түннүккэр турарым Аһаҕас мичэри күүтэммин ахтылҕан сүмэтин кутаммын Сүрэхпэр иҥэрдим кэрэни доҕорбор уостубат эрэли Доҕордох буоламмын долгуйан, долгунах тойукка дьулустум. Эрэллээх буоламмын эригийэн, Эҥсиллэр балларга таластым Аһаҕас мичэри күүтэммин Ахтылҕан сүмэтин тутаммын Сүрэхпэр иҥэрдим кэрэни Доҕорбор устубат эрэли Үчүгэйин тэйчи сылдьан үгүс доҕоттор бунахтарын соҕотохсуйбут Сүрэх ыалдьан, сонньуйан түннүккэр турарым. Аһаҕас мичэри күүтэммин ахтылҕан сүмэтин тутаммын сүрэхпэр иҥэрдим кэрэни доҕорбор устубат эрэли доҕорбор устубат эрэли доҕорбор устубат эрэли. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги хас биэриибит ахсын бу быйылгы сылга 2017 сылга уһуллубут клиптэри көрдөрөбүт. Ол курдук билигин көрөр клиппыт Сибэкки ырыата диэн ырыаҕа клип буолар. Бу ырыа Лэкиэс тылларыгар, мелодиятыгар, Сайсары Куо толоруутугар. Күндү истээччилэрбит Сибэкки ырыата диэн ырыаҕа клибын режиссер Константин Тимофеев устубут. Көрүөххэ. Сарсыарда сайаҕас күн тахсар кэмигэр мин бүгүн иһиттим биир дьикти ырыаны түспүт сиик таммаҕын ырааһын кэриэтэ сөҕөбүн бу маатык эҥкилэ суоҕуттан сибэкки бу дьикти алыптаах ырата ыҥырда мин иэйиим уһуктар кэмигэр аан бастаан эйигин көрсүбүт түгэммин. умсара Сибэкки бу дьикти алыптаах ырата ыҥырда Мин иэйиим уһуктар кэмигэр аан бастаан эйигин көрсүбүт түгэммин эргиттэ Эмискэ сүрэхпин долгута. Сибэкки ырыалаах буоларын кэриэтэ Сүрэҕим иэйинэн туолара туруохтуур Күн сирин кэрэтин дьиҥнээхтик билэммин Дьоллоохпун диэммин мин сананыах эбиппин Сибэкки дьикти алыптаах ырата мин иэйиим уһуктар кэмигэр антастан эйигин көрсүбүт түгэммин эргиттэ эмискэ сүрэхпин долгутан сибэкки ырыата Дьикти түүн кэриэтэ. Дьэ наһаа үчүгэй клиби көрөн аһардыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ генеральнай спонсора Донна Ыс модный таҥас маҕаһыына. Донна Ыс модный таҥас маҕаһыына Вавилон уонна Пирамида атыы-эргиэн кииннэригэр үлэлииллэр. Уонна биһиэхэ партнердаахпыт Зеленый рай сибэкки салона. Күндү көрөөччүлэрбит билигин рекламнай тохтобул көрсөхпүт. Үрдэл бири көрөөччүлэргэ өссө төгүл итиис тиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онно өссө биһиги билигин үһүс ыалдьыппытын кытта көрсөбүт. Ол курдук Нам улууһуттан сылдьар Кэскил Баишев буолар. Кэскил үтүө киһинэн. Түгэнэн. Чэрэн, үрдэргэ киирбиккинэн эйигин ититик истинник эҕэрдэлиибин. Эн үрдэл 2015 кыайыылааҕа буолаҕын. Былырын эмиэ кыттыбыттыҥ, онуттан быйыл эмиэ хаалсыбатыҥ дибэт да. Билигин тыынна биэр диэн ырыаҕынан кытта сылдьаҕын. Дьэ доҕотторуттан бу ырыаҕын хаһан айбыккыный? Бу ырыабын саас айбытым былырыын. Онута бу сааскыттан ата ыллаатым, сайыны быһа ыллаатым. Уонна бу ырыам аатынан сольнай кэнсиэрпин оҥордум күһүн. Ээ, кырдьык. Саха театрыгар. Уонна бу илин эҥэргэ гастроллаан кэрийэн кэллибит улуус центрдарын, кииннэрин. Бэйэм гастрольнай бөлөхпүн кытары. Сөп, онтон булаҕына бу ырыаҥ аранжировкатын игин ким оҥордо? Уонна маннык туох чем билиҥҥи ырыаһыттар аранжировка оҥорор киһини кытта олох аттытыгар олороннор били бартын этэллэр ди бу сыыһа, бу сөп, маны уган биэр, маны эбэн биэр диэннэр. Туох холобура аранжировщик бэйэтин көрүүтүнэн оҥорор эмиэ ордук дьиҥэр. Онон наһаа бартын эн кини бэйэм баҕаҕынан оҥорорун эмиэ туох оҕус дии Арааһынай. Кырдьык аранжировщик эмиэ туспа көрүүлээх буолла Туспа көрүүлээх, кини бэйэтин баҕатынан, кини бэйэтэ көҥүллээх буоллаҕына, этэргэ дылы көтөр халлааннаах буоллаҕына, иэйиилээх буолар буоллаа дии. Ону кинини кытары чувствуйдуоххун наада, нууччалыы эттэххэ. Киһигин билиэххин наада, настроениетын, туругун, баҕалаах тубаҕата хуохтуган түүрэн оҥотторор табыгаһа суох божон. Онду кээжи. Аха, эн музыкаларгын оҥорор ким этэй? Мин булан оттон Гера Григорьевка оҥотторобун, уонна Андрей Федоровка Кеша Татаринов диэн эмиэ бэйэм биир дойдулааҕым табаарыһым баар. Кини эмиэ лирикаҕа ордук үчүгэй кини. Вот, тени курдук. Үлэлэһэ дьаан дьэ. Онтон бу эттин гастролларга эн сырыттыбыт диэн. Аха, онтон дьэ сүгүрүйээччилэргит хайдах көрсөллөрүй тыа сиригэр? Тын этэҥҥэ үчүгэй диэх ханааллаах. Тон түгэннэн туһанаммын күөх экраны көрөөччүлэргэ илин эҥэрдэр илин эҥэр улуустарын олохтоохторугар махтаныахпын баҕарабын. Онно дьон кэллэххэ Айан диэн арааһынай, айаҥҥа киһи араас туохха түбэһиэн сөп. Онуттан хата этэҥҥэ үчүгэй баатык сылдьан, үлэлээн, хамсаан, дьону кытары алтыһан, санаабын онообун этэн түмүктээтим. Илин эҥэргэттэн гастрольнай түмүктэннэ. Аха, онтон инникитин былааннааххын да ханна барар? Инникитин оттон Бүлүү бөлөххө хадара барыталыахпытын баҕарабыт. Онуттан бириэмэтин таба тайанан били күнүн, дьылын быһаардахпытына оттон биллэриилэри ыытарбыт буолуо. Онтон билигин элбэх артыыс гастролларга сылдьар буолла дебет да, оны меттон бары тэҥҥэ сөп түбэспэт гына эһиги эми күҥҥүтүн дьылгытын көрүөххүтүн наада диим. Онтон эһиэхэ эйиэхэ буоллаҕына маннык ырыа айааччы, хоһоон айааччы гин эппитэ да кэскил мин ырабын ыллаа эрэ диэн. Ну ото этээччилэр даҕаны бааллар. Уонна тоһороҕор ардыгар бу туһунан ырыа айыан доо диэн эмиэ ыйытааччылар. Хоһоон суруйаҕын доо диэн то мин ордук санаабын бэйэм санаабын бэйэм этэрбин сөбүлүүбүн диэххэ. Аха. Чэ көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ баҕа санааҥ туга тэҥэтэй? Мин санаабыттан билигин бу интернет ситимигэр наһаа киһи бэйэ-бэйэни угара, уган биэрэн ас оҥостор буолла. Мин саныахпар саха-саханы харыстаһан хатыйсыбакка эйэлээх эйгэлээх буолара ордук дии саныыбын. Онуттан куоластаан диэн ыҥырарым буолуо. Аха, онуттан бу ырыаны сэҥээрбит буоллаххытына, төрөөбүт дойдугутуттан күүс ылар ырыа баар буолбут дии саныыр буоллаххытынаттан куоластаан диэн ыҥырабын. Этэҥҥэ буолухайын. Аха, Кэскил эйиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит ол курдук Кэскил тыынна биэр диэн ырытын истиэххэ, көрүөххэ куоластыыр нүмэргит 18. Мин эн ардаххар мин, эн тымныыгар мин, эн сылааскар мин, эн куйааскар иитиллэн кэллэҕим. Айылҕам эйгэтигэр дойдум салгына тыынна биэр. Сүрэхпэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгыырбар, олохпун таптыырбар, ким сулустаах күҥҥэ ким, былыттаах киэһэ ким, күлүмнүүр күнүс ким туманнаах сарсыарда аан бастакытын эйигиттэн эҕэрийбитэ буолуой дойдум салгына тыынна биэр сүүрэрбэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ-иэннээх өбүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар. Өрө дабайар күннэргэ өрөйө, чөрөйө сатыырга өй, санаа түмэргэ өсөһөн кыайарга чэгиэн турукта эн миигин угутта дойдум салгына тыынна биэр сүрэхтэр көтөрбөр барар бар кэлэрбэр киэҥ иэннээх өлүгэм сиригэр омукпун салгыырбар олохпун таптыырбар дойдум салгына тыынна биэр сүрэхтэр көтөрбөр барар бар. Көмүс күһүҥҥэр аан бастакыбын эйигиттэн тыын ылбытым. Күндү көрөөччүлэрбит куоластааһын иккис уон ырыаҕа салҕанан барар. Дьол курдук ким кимиэхэ куоластаабытын билигин, ким хас куоластааҕын билигин биһиги билиэхпит. Дьол курдук ким хас куоластааҕый? Ирина Файрушина уонна Эрчим Ахтылҕан диэн ырыаларыгар 256 куолас, Олимпия аҕынным ырыатыгар 273, Айгылаан бииргэбин биллэрэ 118, Хатабыл ханнык сыыр бириэмэ 92 куолас киирбит, Надина Эльпис уонна Сергей Сорокин Чумпуга диэн ырыаларыгар 196, Саарын мин ийэм диэн ырыатыгар 219 куолас киирдэ, Санита Ай, доҕорум, бэлэхтэ диэн ырытыар хас куолас киирбитий? 335 куолас киирбит. Онтон Станитай кэнниттэн Кескил Баишев «Тыынна биэр» диэн ырыатыгар 96 киирбит. Майя Сергина өссө Эрэнэбин диэн ырыатыгар эмиэ 96 куолас буолла дьэрэ. Онон бу Кэскил уонна Майя Сергина тэҥнэһэн хаалбыттар. Онтон Snow Voice бөлөх Санаам эйиэхэ диэн ырытыгар 315 куолас киирбит. Чир доҕоттор, кимнээх биэс иһигэр киирдилэрий? Ол курдук, Санита Ай доҕоруом бэлэхтээ диэн ырыата бастакынан сылдьар. Иккиһинэн сылдьар Snow Voice Санаам эйиэхэ. Үсүһүнэн ким сылдьарый? Олимпия аҕынным диэн ырыатынан, онтон төрдүһүнэн Ирена Файрушина уонна Эрчим Ахтылҕан диэн ырыатынан уонна бэсиһинэн сылдьар Саарын мин ийэм диэн ырыатынан. Күндү көрөөччүлэрбит бу түмүк буолбатах, өссө даҕаны куоластааһын хастаҕына нэдиэлэ барыаҕа. Онон эһиги сөбүлүү истибит ырыаларгытыгар, ырыаҕытыгар уонна таптыыр ырыаһыккытыгар хайаан даҕаны куоластаан иһиҥ. Билигин өссө көрүөххэ Ханнык ырыаҕа хайдах куоластыыры? Үрдэл 2017 Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр уонна Тэтим радиотыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Ирена Файрушина уонна Эрчим. Ахтылҕан. Куоластыыр нүөмэргит 11. Олимпия. Аҕынным. Куоластыыр нүөмэргит 12. Айгылаан бииргэбин биллэрэ. Куоластыыр нүөмэргит 13. Сатабыл ханна ыксыыр бириэмэ. Куоластыыр нүөмэргит 14. Надина Эльпис, Сергей Сорокин, Чумпуга. Куоластыыр нүөмэргит 15. Саарын, мин ийэм. Куоластыыр нүөмэргит 16. Санита Ай, доҕоруом бэлэхтэ. Куоластыыр нүөмэргит 17. Кэскил Баишев, тыынна биэр. Куоластыыр нүөмэргит 18. Майя Сергина, Эрэнэбин. Куоластыыр нүөмэргит 19. Snow Voice Санам эйиэхэ. Куоластыыр нүөмэргит сүрбэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта. Көрөөччүлэрбит үрдэл биэрии нэдиэлэ ахсын баскыһыанньаҕа бу бириэмэҕэ иһиллэр уонна көстөр. Саха телевидениетин көрүҥ, тэтим араадьыйатын истиҥ, сөбүлүүр ырыаҕытыгар куоластааҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэрин дьоллоох буолуҥ.